Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi pangasuh Pondok Pesantren Sirajul Ulum Putri, èngghi ka'dinto ummi bhâdhân kaulâ Nyai Masmuda. Sè bhâdhân kaulâ hormatè bân sè bhâdhân kaulâ molja'aghi pangasuh Pondok Pesantren Sirajul Ulum Putra, èngghi ka'dinto kaka' bhâdhân kaulâ, Kiai Haji Khalili Nawawi, orèng seppo bhâdhân kaulâ, èngghi ka'dinto Paman Saiful Hasan, Paman Samsul, Paman Anas, sè bhâdhân kaulâ hormatè, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dâ' sadhâjâ para tokoh masyarakat, langkong-langkong dâ' ka sadhâjâ pengurus NU sè mangkèn ampon rabu bâdâ è ka'dinto pangghungan, sadhâjâ dewan guru, asatid bân asatidzah sè bhâdhân kaulâ hormatè, bân dâ' sadhâjâ para hadirin hadirat, wali santri sè bhâdhân kaulâ hormatè. Pertama-tama, bhâdhân kaulâ majhi sokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ka'dimma è malem mangkèn ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ètakdirraghi bisa akompol è ka'dinto tempat dalam rangka Haflatul Ikhtibar Pondok Pesantren Sirajul Ulum Putri dalam kabâdâ'ân sehat wal afiat. Shalawat bân salam malar moghâ tettep kaatora kaharibaan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga bân para sahabatta sadhâjâ. Para hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ hormatè, bhâdhân kaulâ atas nama pangasuh, pertama ka'dinto bhâdhân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong sè rajâ-rajâna atas sadhâjâ bantuan atas terlaksanana ikhtibar è malem mangkèn ka'dinto, baik ka'dinto bantuan berupa finansial, bantuan tenaga, bân laèn-laènna, bhâdhân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong sè rajâ-rajâna, bân malar moghâ èbâlessa sareng Allah kalabân bâlessan sè langkong saè. Sè nomer duwâ', bhâdhân kaulâ nyo'on sapora manabi bâdâna acara otabâ ikhtibar samangkèn ka'dinto nèka korang saè, artèna korang cocok dâ' ka pangghâlina para ajunan sadhâjâ. Manabi salama ikhtibar mulai dari pembukaan sampai malem samangkèn, ka'dinto para tatangghâ, para bhâlâ tangghâ bân salaènna aromasa terganggu kalabân bâdâna nyè-monyèyan, kalabân bâdâna sound. Bhâdhân kaulâ atas nama pangasuh nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Para hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ hormatè, bhâdhân kaulâ atas nama wakil, atas nama pengasuh Pondok Pesantren Sirajul Ulum nèka terro menyampaikan kabâdâ'ân sè bâdâ neng pondhuk ka'dinto. Artèna, kabâdâ'ân Pondok Pesantren Sirajul Ulum Putri ka'dinto ampon abit aghi didirikan, manabi ta' kalèro, nèka pon ollè ka 39 tahun. Untuk rèken haflana, rèken ikhtibar untuk Pondok Pesantren Sirajul Ulum Putri, bân untuk madrasana nèka parkiraan ollè 26 taon. Artèna diadakan ikhtibar, diadakan MDH nèka parkiraan ollè 26 taon. Sadhâjâna nèka bisa terlaksana, bisa terjadi akadhi samangkèn ka'dinto nèka sobung laèn karena bantuan kekompakan dari para alumni, para tokoh masyarakat, bân masyarakat sekitar ka'dinto sè ampon kompak, sè ampon adukung bâdâna acara otabâ haflatul ikhtibar ka'dinto. Tanpa panjhennengngan sadhâjâ, tanpa kehadiran panjhennengngan sadhâjâ, insyaallah bâdâna ikhtibar ka'dinto tidak akan terlaksana dengan baik akadhi malem samangkèn ka'dinto. Para hadirin hadirat, bhâdhân kaulâ ingin menyampaikan, nomor sèttong, pendidikan neng kanto nèka pon bâdâ. Artèna bâdâ pendidikan formal, bâdâ pendidikan non formal. Sè formal ka'dinto bâdâ sanawiyah, bâdâ madrasah aliyah. Nèka pon samangkèn dhân kaulâ mèreng untuk sanawiyah, MTS, nèka pon untuk kelas 1 nèka bisa tiga kelas. Dhâddhi ampon bânnya' untuk kelas 2, napa dua kelas, untuk kelas 3 nèka masih satu kelas. Sedangkan MA nèka sami. Artèna pon jhughân bertambah bânnya' santrè otabâ murid-murid sè bâdâ neng kanto. Manabi total sadhâjâ antara lakè' sareng binè' nèka parkiraan 450-an. Nèka pon sè mukim, laèn sè dhâri lowar. Terus untuk sè madin, artèna sè non formal, neng ka'dinto pon bâdâ pelajaran-pelajaran jhughân, dhâddhi pendidikan mulai dhâri kelas sèttong sifir, TK istilahna lagi, TK sampè' kelas 6. Sampè' kelas 6 bân samangkèn, taon mangkèn, mulai taon mangkèn, mulai dhâri bulân Sabâl nèka pon neng kanto èbâdâ'aghi sekolaan sanawiyah. Artèna salastarèna kelas 6 ka'dinto dilanjutkan kepada jenjang yang lebih tinggi, èngghi ka'dinto kelas sèttong sanawiyah. Untuk kurikulum ka'dinto sadhâjâna nèka mengikuti kurikulum sè dhâri Sidogiri. Artèna sadhâjâ pelajaran-pelajaran sè wajib, manabi istilahna neng kanto kassa fan pokok. Fan pokok nèka di antarana tauhid, di antarana nahwu, terus fikih. Nèka sè èkoca'aghi fan pokok. Nèka sadhâjâna nèka mengikuti dhâri Sidogiri. Karena nèka dhâggi'ân untuk penilaian bân ujianna, ujian kassa nèka jhughân mengikuti dhâri Sidogiri. Soalan-soalan jhughân nèka dhâri Sidogiri. Dhâddhi neng kanto dhân kaulâ sareng sakanca'an para dewan guru coma mengajar. Artèna coma malaè, coma ngajhâr pelajaran-pelajaran sè bâdâ. Terus untuk ujian sè bagian fan pokok ghellâ' nèka langsung sè untuk soalna nèka dâteng dhâri Sidogiri. Terus untuk pelajaran-pelajaran sè laèn, selain tello' sè ghellâ' kassa bâdâ tamba'an pelajaran laèn, èngghi ka'dinto sè ta' termasuk fan pokok. Lha, sè ta' termasuk fan pokok nèka berarti pelajaran sè soalna nèka èghâbây sareng guru-guru sè bâdâ neng kanto. Istilahna pon neng kanto ca-kanca ngoca'aghi fan tambahan, tamba'an dhâri sè nèka. Tamba'an dhâri sè tello' ghellâ' kassa. Lha, terus samangkèn nèka dhân kaulâ sareng sadhâjâ para dewan guru nèka ngabâdâ'aghi sanawiyah. Sanawiyah nèka jhughân ghi' pelajaranna sami, sami dhâreng Sidogiri. Manabi Sidogiri kellas sèttong sanawiyah, fikihna nèka kan ngangghuy Tuhfatut Thullab, maka otabâ Tahrir neng kanto jhughân ghi' sami. Nahuna ghi' ngangghuy Alfiyah, terus tauhidda ghi' jhughân ngangghuy Ummul Barohin. Nèka untuk tauhid, ya. Dhâddhi, samangkèn bân ke depan nèka rencana untuk ngabâdâ'aghi sanawiyah, samangkèn nèka pon berjalan murid ta' perkiraan 12. 12 orèng untuk murid ta'. Marè sanèka pon nèka ongghâ kelas 2. Untuk kelas 6 samangkèn nèka muridda neng tello'an. Kelas 6 neng binè'an nèka mangkèn muridda tello'an. Tapè ta' ponapa makè tello'an, bi' dhân ghulâ sareng ghuru sè laèn pagghun èajhâri. Maksodda pagghun èbulâng, ètalatènè akadhi sè laèn. Karna ka'dinto pon napa dhâggi' sami-sami nyarè èlmo, sami-sami nuntut èlmo terro onènga. Dhâddhi, meskipun muridda nèka neng tello'an, pagghun diberlakukan sama kalabân sè laèn. Mala pernah dhimèn neng kanto dhân ghulâ, manabi ta' kalèro, kelas 6 napa kelas 5? Sèttong. Lha, mon sèttong nèka rèpot, ta' saè. Karna lagi ngajhâr mon bi'-dhibi'ân padâ remma dhep-adhebbhân kan ta' saè. Rèng lakè' sareng binè'. Akhèrra pas ènantè'aghi. Coma sadhâjâna ka'dinto, sakalipun santrè ka'dinto muridda sakonè', dhân ghulâ nyo'on dâ' ka para dewan guru untuk ètalatènè. Karna nèka pon merupakan pasrahan, artèna orèng seppona ca-kanca santrè binè' nèka pon masra'aghi dâ' ka Bu Nyai sopajâ èbulâng, sopajâ èdidik kalabân sè bhâghus. Dhân ghulâ manabi bâdâ rapat otabâ kompolan sareng sakanca'an kassa, nèka partama sè èpènta dhân ghulâ, ghi nyo'on kaikhlasna è dâlem ngajhâr. Nyo'on kaikhlasna è dâlem ngajhâr, karna pancèn manabi ghuru madrasah nèka ca'-oca'an karo bânnè ghâji lagi. Bânnè ghâji, tapè coma ca'èpon ca-kanca karo ghântèna sabun. Ghântèna sabun, karna mon èbitong ghâji nèka jhâu sara. Jhâu sara. Coma dhân ghulâ messen ka ca-kanca, tetap semangat, tetap semangat untuk mengajar dan mendidik. Jangan mengharap, jangan mengharap uang, kasarangan nèka pon. Jangan mengharap uang yang tak seberapa. Kita mengharapkan balasan dari Allah yang kita bisa ambil besok di hari, di akhirat. Sanèka dhân ghulâ. Jadi, untuk mendukung nèka dhân ghulâ tetep sareng ca-kanca mengupayakan, mengupayakan akadhi napa sakèrana ca-kanca nèka tetep semangat è dâlem sakola, tetep semangat è dâlem belajar. Nèka dhâri dhân ghulâ sareng sakanca'an lo ghuru, nèka pagghun memberi motivasi, sakèrana semangat, sakèrana palèman ka compo' kassa, rèken palèng enten pon ngartè hukumma najis bân soccè. Terros neng kanto polè dhân ghulâ menekankan ka na'-kana' santrè binè'. Nèka dhân ghulâ menekankan untuk mengerti masalah haid. Dhân ghulâ pajhân ngabâlâ ka binè dhân ghulâ, ajhâri na'-kana' binè' jiyâ tentang masalah haid, karna haid nèka palèng rèpot. Bân nèka yang dikerjakan, yang terjadi pada setiap orang perempuan. Nèka dhân ghulâ pajhân menekankan. Dhâddhi neng kanto pelajaran haid nèka dilainkan, maksudnya èbâdâ'aghi istilah segala macam kursus, dhâggi' manabi tanu bisa tanya jawab. Nèka di antarana. Kemudian masalah sè dhân ghulâ polè tekkanaghi masalah toharoh, masalah soccè bân najis. Masalah soccè bân najis, nèka dhân ghulâ jhughân menekankan. Kemudian untuk sè laèn dhân ghulâ ghi jhughân ngabâlâ mon bâdâ bâkto prèi, mon bâdâ bâkto prèi sakèrana na'-kana' binè' jiyâ ajhâri kètab, artèna ngajhi. Jadi, alhamdulillah, selama nèka pon terjadi, artèna berlaku, mon Ahad pagi, biyasana jam 7, jam 7 sampè' jam 8, nèka pon diadakan ngajhi kètab. Karna jam 9 otabâ jam 8 biyasana pon orèng seppo nèka bânnya' sè dâteng, bânnya' sè ngèrèm. Akhèrra dhân ghulâ ngabâlâ, pokok sebelum orèng seppo na'-kana' jiyâ dâteng, Iyâ, kodhu bâlâi kaadâ' tentang masalah jiyâ. Anapa ghulâ ma' sanèka? Artèna ma' manekkan masalah nèka, masalah haid, masalah thaharah, bân masalah soccè nèka. Karna dân ghulâ andi' pèkkèran, andi' anggapan, na'-kana' binè' rèya ta' kèra abit bâdâ è pondhuk. Sanèka. Na'-kana' binè' rèya ta' kèra abit bâdâ è pondhuk, palèng enjâ' dhâggi'ân kodhu paham tentang masalah haid, tentang masalah soccè, bân tentang masalah sholat. Sanèka dân ghulâ. Terros dân ghulâ polè pernah, bânnè dân ghulâ sè ngajhâri. Coma sabbhân pernah arassa dân ghulâ, coba na'-kana' binè' jiyâ ajhâri tentang masalah tajhizul mayyit, sanèka dân ghulâ. Tajhizul mayyit nèka artèna lèkan pon ngarabât molaè orèng sakè' sampè' sobung omor. Ghi' alhamdulillah terlaksana jhughân. Anapa ma' sanèka? Dân ghulâ karna ghâdhuwân pèkkèran jhughân. Karna orèng binè' rè dhâggi' molè, dân ghulâ palèman ka masyarakat, tako'-tako' kan sanèka. Tako'-tako' dhâggi' dâpa' ka masyarakat, bâdâ tangghâna sobung omor, sapa sè mandi'na mon tadâ' sè anu dhâggi'? Akhèrra, dân ghulâ andi' pèkkèran nga' nèka, bân mungkin taon bâri' yang terlaksana nèka. Terlaksana tentang masalah tajhizul mayyit. Artèna untuk memandikan mayyit, ghi' ngarabât kassa pon sadhâjâna. Bân nèka pon sudah terlaksana. Bân bânnya' dân ghulâ nèka pèkkèran-pèkkèran kaangghuy nga' nèka. Maksudda, ri'-bâri'ân nèka dhâggi', ri'-bâri'ân dân ghulâ omong-omongan sareng Mas Nuruddin, sareng sè laèn. Karna neng kanto nèka untuk fan, napa nyamana kassa di luar pelajaran, nèka bâdâ istilah fan, apa, metode Al-Miftah. Artèna baca kitab cepat. Alhamdulillah, selama nèka pon beberapa tahun untuk ca-kanca, nèka pon palèng enten meskipun tidak ngerti kepada kitab, nèka onèng napa nèka mubtada, napa nèka khabar. Dhâddhi ghulâ nèka andi' rembhâk sareng Mas Nuruddin bân sè laèn, terro mengadakan halaqah. Artèna halaqah nèka napa dhâggi'? Nyarè na'-kana' sè pon bâk mampu, bâk bisa kassa dhâggi'ân rèken èbâlâi carana memahami kitab. Keinginannya ghulâ kadhi kassa. Artèna, semisal ghu'-lagghu' palèman ka compo', cè' pon dân ghulâ kassa, tako' bi' tatangghâna èpèntè tolong ngajhâr, èpèntè tolong sanèka, nèka dân ghulâ. Akhèrra dân ghulâ andi' inisiatif nga' nèka. Dan nèka ghi' belum terlaksana, insyaallah salastarè ka'dinto nèka pon rencana dân ghulâ mau dilaksanakan. Manabi pon lakè'an nèka bâdâ, nèka samarèn jam 10 malem biyasana. Lakè'an nèka pon bâdâ, samarèn jam 10 malem nèka akompol bâdâ neng kanto, mon ta' kalèro arè piro? Arè piro? 10, yo. Nèka pon lakè'an bâdâ rèken untuk mendalami pemahaman kitab. Bân jam 10 neng kanto biyasana. Dân ghulâ nèngalè. Nèka sè nganu nèka Mas Nuruddin. Lha, dân ghulâ keinginan santrè lakè' bân santrè binè' nèka palèng enten. Palèng enten pon dhâggi' nèka bisa untuk memahami kitab. Palèng enten nga' nèka. Nèka rèken sè untuk metode Al-Miftah. Terus neng kanto jhughân ghi' bânnya' pon rèken kadhi napa? Untuk Quran nèka jhughân ghi' ngèrèng dhâri Sidogiri sè èkoca'aghi metode Qur'ani, baca Quran cepat. Artèna pa' bulân kassa pon bisa maca Quran, meskipun tidak lancar. Bân alhamdulillah, salama nèka pon sè pon lulus jilid nèka, dân kaulâ mèrengngaghi maca Quran bân maca anu kassa pon saè. Dan nèka sadhâjâna keinginan dân kaulâ, baik pondhuk binè' atau pondhuk lakè', nèka keinginan sadhâjâna nèka untuk mengembangkan pondok pesantren dengan mengikuti tren sè bâdâ, maksudnya mengikuti perkembangan zaman. Nah, Sidogiri bân apa? Nèka dhâddhi terro, ya, terpaghin jhughân bâdâ neng kantong. Nèka sè untuk masalah pendidikan tadi. Terus neng kanto karena nèka pon para' palèmanan, dhâddhi dhân kaulâ messen dâ' ka para wali santri, para wali murid, karena kanto mangkèn pon perkembangan zaman akadhi nèka. Sosial media nèka pon bânnya' sè ngrosak. Artèna bânnya' rosak gara-gara sosmed otabâ sosial media. Dhâddhi, manabi neng kanto ca-kanca santrè, baik lakè' otabâ binè', nèka èjâgâ kalabân ongghu-ongghu, dhâggi' manabi pon palèman, dhân kaulâ nyo'on tolong sopajâ èjâgâ jhughân, terutama masalah sholatta. Masalah sholatta dhâggi' nèka jhughân kodhu èjâgâ. Artèna panjhennengngan jhâ' sampè' otang ana' rè paya bâdâ è pondhuk. Kegiatanna rè molaè dâri sobbhu sampè' sobbhu. Kegiatanna molaè dâri sobbhu sampè' sobbhu ta' bu-ambu. Dhâddhi dâpa' ka bungko, omma matèdung, dinah ta' jâgâna bi' ko'. Jhâ' sampè' nga' nèka. Karena neng kanto nèka pon dididik untuk sholat nèka selalu berjamaah, duhur berjamaah, asar berjamaah, sampè' sobbhu nèka berjamaah. Dhâddhi dâpa' ka compo', sakèrana kegiatan bâdâ neng kanto, terutamana sholat berjamaah nèka, sopajâ jhughân èjâgâ'aghi. Artèna paènga', ompama pottrana teppan maèn HP, teppan pas bâdâ adzan, ghi paènga'. Artèna, ya, la maso' bâkto bhâjâng, abhâjâng kaadâ' la, bârâ' ya maèn HP polè ta' pa-rapa, semisal nga' nèka. Ètèmbhâng dhâggi'ân gara-gara maèn HP pas sampè' ngaloppa ka sholat, nèka jhughân ta' saè. Dhâddhi, antara orèng seppo, antara wali murid sareng pengasuh sareng majelis keluarga, nèka harus bâdâ sinergi dhâggi'. Artèna saling mendukung. Tang ana' bâdâ è pondhuk èajhâri nga' rèya, maka dhâggi' mon molè engko' kodhu ajâgâ kèya. Lha nèka dhâggi'ân malè saè, artèna kegiatan-kegiatan sè pon kaollè dâri kanto nèka sopajâ tettep èlakonè bâdâ è compo'. Manabi kegiatan terro onènga panjhennengngan neng lakè'an dhâggi', neng lakè'an, kaulâ omong neng lakè'an, jam 3.30 kassa' pon jâgâ ngajhi sampè' sobbhu. Marè sobbhu, maca, jam marè sanèka jam 3.30 ngajhi, tahajjud sampè' sobbhu. Marè sobbhu nèka bâdâ kegiatan, bâdâ sè maca Ratibul Haddad. Marè maca Ratibul Haddad nèka ngajhi kètab sampè' jam 6.30 otabâ jam 7. Marè sanèka na'-kana' lakè' nèka bersiap-siap untuk sekolah MTS. Dâri jam 7 maso' MTS nèka jam 7.30. Nèka sakejjhâ' bâktona kan dhâggi'. Marè sanèka sampè' dhuhur, nèka pon palèman, marè dhuhur ca-kanca nèka 1.30 siap-siap untuk jam belajar. Marè jam belajar sampè' asar, marè asar dhâggi'ân neng-enneng sakejjhâ', jam 5 ngajhi kètab. Ngajhi kètab tafsir. Marè sanèka marè maghrib ngajhi Qur'an, marè isya asakola diniyah sampè' jam 10 otabâ jam 11 malem. Marè sanèka sarèn, pon, mon sè sarèn. Sampè' jam 3, artèna bâdâ bâkto kaangghuy sarèn nèka coma palèng bânnya' 4 jam. Nèka untuk kegiatan. Dhâddhi, manabi ètèngalè payana èngghi paya, coma karena menuntut ilmu, menuntut ilmu, dhâddhi meskipun paya nèka èjâ-kajâ. Mangkana dhâggi'ân ompama para santri nèka palèman ka compo', dâpa' ka compo' nèka usaha'aghi manabi bâktona sholat, tolong paènga'aghi. Artèna jhâ' sampè' andi' parasaan nèser, dinah la makè ta' bhâjâng nèser tang ana' paya. Nèka sè sala sampèyan, dhâggi'ân. Sè sala sampèyan. Para hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ hormatè, saka'dinto dhâggi' pamator bhâdhân kaulâ, korang lebbina dâri adâ' sampè' akhèr. Dhân kaulâ nyo'on sapora sarajâ-rajâna. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.